Bro, ano sawi ang. Saho ka jumle bro. अभी 2 करोड़ 49 दिया और 1 करोड़ 75 ये भी होगा, टोटल 4 करोड़ का जैसे होगा। Second floor. हाँ, हाँ, सेकंड फ्लोर तक है, 50 सीटेड। सिर्फ गर्ल्स हॉस्टल, ये सब जनजाति रहेंगे। ये पैसा हम आरडी डिपार्टमेंट के दिया है, मैं आने के बाद ये किया है। Girls hostel. Turun bai dinai phari ang. Joto media rokno ang jokhon ani daityo namani pore ani department hoite, Tribal Welfare Department hoite tabuk 2 crore 49 lakh sanction khaikha, tei 1 crore 74 lakh mo estimate swnamkha je 2 crore 45 lakh bai mo wngya, aboni bagwino teisa 1 crore tei 74 lakhs teisa estimate khaikha. Mo only for girls hostel. Mo rang RD department o pathokha, RD department khai tongo mo 50 ta seat girls hostel. Ang phaimani pore no rijago, karon o area o chini, bishes khai chini bwrwi bwsarok norok nukkhana mo Jompui Hill onek hakchal hakchal hapung hatai bakhogwi phaina nango, ekdom osubida. Mo Jompui Hill ni sabo walo chini chererok, bwrwi bwsarok kosto, bishes khai chini o jaga chini jara Kokborok sanai borokno o jaga bishes khai hakchal hakchal ni phaio, phai pori porasona khainani bagwi osubida ni bagwi ang phai naimani pore, moni pore ang nukha borok, uroni borok rokbo demand khaikha je ei ani thani demand khaikha bwrwi bwsa porinani bagwi onek osubida wngnai. Moni pore ang rang sanction khairikha 2 crore 49 lakhs Article 275 o. Tabuk tangjak tongo mo bwrwini pore chwlabo o jaga tongnai, chwlabo tongo hostel norok nukano. Mo 1 bosorni bagwi complete wngnai. Hwnkhe chini jokhon mo complete wngmani pore chini jara chini ojani chini dopharok, chini bwsarok, chini Kokborok sanairok borok belai upokar wngnai. Sir, bo class ni hoite khe o je hostel tongjaknai? Uro 6 ni hoite up to 12 jora. Obo English medium da, sir? English medium, pura English medium no Sabwal Jompui Hill ni Sabwal school, pura English medium, pura ekdom porinani tongnani jotono subida khai tongnai. Belai belai hambai.